Jah, aitäh, Tea, ja suur tänu kutsumast ja suur auavaldus ka korraldajatele. No, eks mul on siin ekraani taga ikkagi natukene ebamugav on teid mitte näha, et pole seda silmsidet ja ei tunneta auditooriumi hoiakuid. No, selle, mis oleks sellise karmi ettekande puhul, kus siis võibolla empaatiat oleks tavaliselt rohkem vaja, aga no, oleks aga midagi pole teha, et niimoodi tuleb siis edasi töötada ja ehkki selle COVID ajal ikkagi pole sellega harjutud. Ja mul on plaanis tegelikult lihtsalt arutleda poliitika alternatiivide üle, noh, isegi pisut laiemal pinnal, kui see seminari küsimuse püstitus oli püstitatud ja teha seda siis ka praeguste teadmiste alusel. No, ma tean küll, et noh, ütleme, et eriti humanitaare ja poliitikuid saab kõige paremini noh, mõjutada arvumaagiaga, aga ma pole ise ikkagi mingit kvantanalüüsi teinud ja noh, põhjuseks ei ole mitte ainult siis minu laiskus või rumalus, vaid ka siis see asjaolu, et eks need prognooside tulemused sõltuvad prognoosi aluseeldustest, aga nende aluseelduste võimalused on praegusel juhul ikkagi väga äärest äärde. Ja aga see muidugi ei tähenda, et ma teiste tehtud analüüse ei kasutaks. Ja ma usun, et, noh, et kui mu jutt tundub ka võibolla pisut harjumatu, et siis ma loodan ikkagi, et vähemalt sellist arutelu tõukamiseks oleks sellest ikkagi kasu. Nii, et mida me siis teame? Me teame siis seda, et ÜRO andmetel on siis mai lõpu seisuga Ukrainast lahkunud noh, 24. veebruarist alates siis 7 miljonit inimest ja tagasi on pöördunud ka üle 2 miljoni. Ja ajutise kaitse saamiseks on siis registreerinud ligi 3 miljonit. No ja Eestisse on tulnud 40 000 Ukrainast või Ukraina kodakondset. Ja 28 000 on nendes siis registreerunud ajutise kaitse saamiseks. See tähendab, et päris suur osa, et ligikaudu peaaegu kolmandik on nii-öelda lahtisi inimesi, et kes veel ei tea, et mis nad peale hakkavad. Ja ajutise kaitse saanud suhtarvult on siis Eesti on Poola järel, Moldova järel ja Tšehhi järel kolmandal kohal ja ületab sellised tugevasti sellised rikkaid riike nagu Saksamaa, Rootsi, Šveits või Prantsusmaa ja nii edasi. Aga Eestisse tulnud Ukraina põgenike suhtarvult olema aga siis ÜRO andmete ja minu arvestuste järgi siis esimesel kohal maailmas. Et Ukraina põgenike on siis 3% meie elanikkonnast ja nagu öeldud, et siis neist omakorda üle 2/3 on registreerinud ennast siis ajutise kaitse saajateks. Noh, põhimõtteliselt muidugi, et me võime Eesti inimeste abivalmiduse üle uhked olla ja oleme ka ja õigusega. Aga teisalt kindlasti me oleme põgenike vastu võttes kohustatud mõtlema ka sellele, et kas me suudame neile tagada siis piisavalt väärikad tingimused. Sest nagu öeldud, et Eestisse tulnud Ukraina kodanike suhtarvult oleme selges maailmas esimesel kohal, ületame neid jõukaid riike tugevasti. Ja paratamatult tuleb siis kätte aeg, kus me peame hakkama no, suurt osa põgenike võibolla majutama väga odavates majutuskohtades ja arvestada tuleb ka seda, et saabuva kriisi ajal jäävad just hillisimmigrandid esimestena ka samamoodi rataste vahel. Et see ei ole noh, sellise ebameeldiva tuleviku ette manamine, vaid lihtsalt kõik varasemad juhtumid näitavad teistes riikides kriiside puhul, siis näitavad just seda sama. Ja loomulikult me ei tohi keelduda ühelegi põgenikule ajutise kaitse andmisest, aga tõenäoliselt me peaksime neile ka rohkem olukorda selgitama, ja mitte enam ilmutama aktiivsust põgenike Eestisse kutsumisel. No praeguse poliitika puhul on valitsus siis oma otsustest tõukunud siis kahest lähtepunktist. Esiteks, et Eesti ei peaks seadma maksimum piiri vastuvõetavate sõjapõgenike arvule ja teiseks, et
sõjapõgenikud või suurem osa neist jäävad alaliselt Eestisse. Neid on vaja siis lõimuda või lõimida ja võimalikult kiiresti õpetada neile selgeks eesti keel ja nende lapsed peaksid võimalikult kiiresti asuma õppima eestikeelsetesse koolidesse. No ühe sellise markantse poliitika juhtumina toon siis esile valitsuse poolt esitatud põhi- ja gümnaasiumi seaduse muudatust, mille kohaselt kohaldatakse Ukraina õpilastele lisaõpet, aga selle suunaga, et nad saaksid oma õppetööd jätkata just Eesti haridussüsteemis. Meie poolt pakutud on aga siis muudatus sellele põhikooli gümnaasiumi seadusele, mille kohaselt lisaõpet pakutakse ikkagi selleks, et Ukraina õpilased saaksid soovi korral tuge veebi põhiseks õppeks just Ukraina haridussüsteemis, Ukraina õppeasutusest. Ja pärast seda seminari algabki kultuurikomisjoni kohtumine Ukraina suursaadikuga, siis me saame mingi esmaallikast asja selgemaks, et mida Ukraina riik meist ikkagi kõige rohkem soovib. Ja loodetavasti on tulemas ka uuring põgenike endi hoiakutest ja soovidest, aga see on alles siis nagu töös ja tulemustest pole mul veel võimalik rääkida, aga küll ei ole loogiline see, et senini ei ole seda siis piisavalt põhjalikult uuritud, et see poliitika on käinud kõik nagu nii-öelda kubade pealt. Ja nii siis meie see praegune põgeniku poliitika pole võib-olla ja toonitan just võib-olla, et pole võib-olla piisavalt arvestanud just Ukraina huvisid. Tõsi, sellest ka seda tõsi asja, et Ukrainast Eestisse tulnud seas on kusagil üle 10% mobilisatsiooni ealisi mehi, kellel siis president Zelenski on keelanud riigist lahkuda. Ja me pole ka lähtunud sellestki, et peale sõda vajab Ukraina ise oma inimesi, oma lapsi. Ja pean siis siin kohal taas refereerima selle St. Andrewsi ülikooli demograafide uurimust, mida ka siis Riigikogu kantselei nõunik Toivo Mängel on teinud ja pakunud sinna ka omapoolset lisaväärtust. Ja seal analüüsitakse Venemaa kallale tungi mõju Ukraina elanikkonna tulevikule ja tehakse rida rahvastiku prognoos erinevate eeldustega ja tulemused, mis on salat on ehmatavad, isegi kui sõja mõju ja põgenemist mitte arvestada, väheneb Ukraina rahva arv väga madala sündimuse tõttu järgmise 2 aastakümne jooksul 16% ja see olis Ukraina ühiskond vananeb kiiresti. Kui aga Ukrainast põgeneb 5 miljonit inimest nagu praegu, kellest Ukrainasse pöörduks tagasi vaid 10%, et siis väheneks rahva arv 2040. aastas kolmandiku võrra, tööealine elanikkonda koopis rohkem ja laste arv kuni 56%. Et siis see tähendaks tegelikult Ukraina rahvastiku katastroofi, rahvastiku alast katastroofi. Nüüd tulen siis Eesti juurde. Arenguseire analüüs on teinud lisaks selle teapoolt mainitule veel ühe põhjalikum analüüsi, kus on siis arvestatud 30 000 Eestisse jääva sõjapõgenikuga. Ja ühes selles alternatiivis leitakse, et sõjapõgenike kuludega toime tulekuks on siis parim senaarium selline, kus sõjapõgenike keeleõppe ja kohanemine Eesti ühiskonnas kulgeb kiiresti ja kuni 10 aastaga jõutakse eestlastega sarnasele sissetuleku tasemele. Ja seda varianti on muidugi meeldiv lugeda, aga ütleme nii, et selle realiseerimise mõttes on see variant siiski tundub utoopiline, et miks nende idaslaaluste kohanemine saaks teoks 10 aastaga, kui me pole oma teisi idaslaalasi suutnud lõimida 50 aastaga. Ja kui edasi selles analüüsis on siis niimoodi, et kui põgenike tulud vase ühtlustub Eestis elavate vähemusrahvuste omadega, mõesti mõeldud on siis ilmselt mitte eestlasi, hakkavad Eesti riigi tulud ületama kulusid alles 2060. aastal. Ja kui aga sõjapõgenike sissetuleku tase ei jõua eestlaste tasemeni, vaid ühtlustub mitte eestlaste tulu tasemega, siis kumuleeritud ületavad Eesti riigi tulud kulusid alles 2081. aastal. Ja see on nüüd nende nii-öelda settingutega või eeldustega siiski minu arvates realistlik variant. Aga siiski liiga optimistlik, et selles mudelis pole ka arvestatud seda, et Eestisse alaliselt elama jäädes tuuakse siia ka oma vanemad ja üldse lähisugulest järgi ja siis pole see valustruktuur hoopiski enam mitte nii palju tööealiste kasuks.
Ja lisaks on see probleem, millele on ka Toivo Mängel tähelepanu juhtinud ja mis on seotud Ukraina enda eripärade või probleemide siia need importiga, noh, nagu näiteks suhted siin see venelaskonnaga ja rida teisi probleeme veel tegelikult. Nii, edasi, et see nüüd puutub, eks ole, tuludesse ja kuludesse, aga ebaõige on ka arvata, et idaslaavlased meie siis rahvastiku probleemid ära lahendavad. Et nimelt Eestis jääb siis välispäritolu rahvastikku, mis koosneb just peamiselt idaslaavlased. Nende sündimus jääb põlisrahvastiku omale selgelt alla. No, sõltuvad generatsioonist on see siis veerand kuni kolmandik või isegi rohkem. Ja see on see tõttu, et välispäritolu inimeste sündimus käitumine järgib siis päritolu maade eeskätte, siis idaslaavi maade mustreid, kus sündimus on Eestist madalam. Ja uues elukohas see on ka reeglipärasus, et uues elukohas langeb sündimus veelgi. Ja mitte mingit põhjust pole arvata, et ukrainaste puhul oleks see siis teistmoodi. Nüüd eestlaste suurema sündimuse tõttu Eestis on ka meie eestlaste vananemine olnud palju aeglasem kui eeskätt siis idaslaavi maadest tulnud välispäritolu rahvastiku vananemine. Ja Eesti pensionikulud ongi praegu sedavõrd suured just varasema immigratsiooni tõttu. Ukraina sündimus on ka madalam kui Eestis ja seega Ukraina põgenikud meie rahvastiku probleeme ei lahenda, vaid teradavad neid tulevikus. Nii. Nii siis, nüüd hakkan siis lõpupoole kiskuma, et mida me siis saaksime teha, et Ukraina suudaks peale sõda areneda demograafiliselt, majanduslikult ja poliitiliselt edukaks riigiks ja kuidas me Eesti seisukohalt peaksime käituma, sest seda on meile endile sama palju vaja kui Ukrainale. No, et loomulikult, et esmalt peaksime kasutama kõiki võimalusi Venema survestamiseks ja siis aitama Ukrainat kaitse vahenditega. Aga sõjajärgset aega silmas pidades saame siis tegutseda kahes suunas. Esiteks tuleks siis tagada Ukrainale piisav finantsabi riigi majanduslikuks taastumiseks ja ka sündimust kasvatava perepoliitika läbi viimiseks. Ja teiseks tagada, et võimalikult palju põgenike pöörduks Ukrainasse tagasi, sest Ukraina vajab oma lapsi. Ja tõenäoliselt tuleb ka nendele mingil ajal ikkagi sellist tagada või maksta sellist kolimistoetust. Eestis aga ei kvalifitseeru põgenikud üldjuhul keerulisemale tööle, siis oma keeleoskuse ja madalama lõimumistaseme tõttu. Ja meile tähendab see suund odava tööjõu kasutamiseks ikkagi uuenduste ja siis majandusliku edenemise takerdumist. Ukraina puhul aga nende inimeste kaotamist, kes oleksid keerulisemaks tööks võimelised, kui me Eestis neid rakendada saame. Ja kahju oleks seega, noh, mitte ainult kahekordne Eestile Ukrainale, vaid ka üldine kahju oleks seega siis tervele Euroopale. No nii, ma kordan üle oma siis järeldused nüüd õpetuseks veel, et meil võiks olla põgenike vastuvõtmise lagi, seda põgenike endi uvides selleks, et me suudaksime neile väärikat elamist siin Eestis pakkuda. Ja teiseks, siis pikaajalist suvides on see, et sõjajalust põgenenud rahvas oma siis väljarenda riiki peatselt tagasi pöördub. Ja kolmandaks, et neile, kes siis soovivad jääda Eestisse ja saada meie ühiskonna osaks, noh, tuleb loomulikult öelda tere tulemast ja pakkuda neile ka siis kiirendatud lõimumist, aga tegelikult tuleb öelda neile ka, noh, võibolla mitte just nii, nagu Churchill ütles enne Briti sõtta astumist inglastele, et pakkuda on vaid verd, vaeva, pisare, higi, aga tuleb ausalt öelda, et pakkuda on vaeva ja higi küll. Ja meie inimestele tuleb öelda sama, sest pole ikkagi kuidagi usutav, et Ukraina põgenikud lõimuksid kiiremini või väiksema vaevaga kui varasemad idaslaavi sisse rändajad. Nii, ja nüüd ma olen oma juttu ära rääkinud. Aitäh kuulamise eest! Jaa, hirmus suur tänu. Minu mõelest väga kompaktne, väga sidus. Ma küsiksin, üks küsimus on siia ka laekunud ja mul enda mõte liikus sinna samasse, et ma korra küsiksin, et millega me riskime, kui me neid Ukraina sõjapõgenike täna piisavalt Eestiga ei seo, neile näiteks eestikeelset haridust ei võimalda.
aga ühel hetkel selgub, et mis iganes ka objektiivsetel põhjustel neil ei ole võimalik tagasi pöörduda. Kas me riskime sellises olukorras millegagi? Ja aitäh. Ma arvan, et see objektiivne olukord tähendaks seda, et Ukraina kaotab sõja ja kaotab väga raskete tingimustega. Ja ma arvan, et me ei peaks sellega väga arvestama. Me peaksime ikkagi arvestama, et Ukraina võidab sõja ja sõlmib väärika rahu. Aga ma muidugi aksepteerin seda küsimust, et ütleme, et selle nagu sellistest teoreetilisest võimalusest hoolimata. Ja ütleme, et ja vastangi niimoodi, nagu sa tõenäoliselt arvad, et ma vastan, et eks me siis selle, kui me ei alusta kiiret lõimumist juhul, kui põgenikud ei pöördu tagasi, et eks me siis kaotame mingisuguse lõimumisajaga lihtsalt, selle võrra me kaotame seda aega. Aga võib-olla muud väga palju ei kaota. Siin on üks küsimus veel laekunud. Kas võiksime mõelda ühisõppekavadele esialgu näiteks tervishoiualade koolituses? Ja ma arvan, see küsimuse taust on see, et meil on meedikuid vaja juurde ja kui selle haridusega inimesi praegu Eestisse tuleb. No ütleme, et selle, et jälle teoreetiliselt on see, ma saan selle küsimuse suunast aru ja teoreetiliselt kindlasti oleks see hea mõte eesmärk selle poole suunduda, aga jälle praktiliselt, noh nii palju näiteks kui meil on ka kultuurikomissionis olnud arutelusid nüüd Ukraina põgenike õppe üle, et siis ma praktikas näen seda, et kuivõrd raske on neid õppekavasid korraldada, vähemalt lühikes aja jooksul. Et tegelikult on meil ikkagi kaks valikut, et see, et kas Ukraina, ütleme nii, et õpilaste puhul, et see, kas neid Ukraina õpilasi toetada veebipõhiseks õppeks Ukraina haridussüsteemis või siis nad proovida võimalikult ruttu siis lõimida Eesti haridussüsteemi ja siin selles kahes või selles teises valikus on veel kaks alavalikut, et kas siis eestikeelsesse või venekeelsesse ja ilmselgelt on meie seisukohalt ju pole kahtlust, et eestikeelsesse oleks parem, aga jälle, et eks Ukraina põgenikel endil on kindlasti lihtsam oleks kuidagi koos elada nagu selle venekeelse süsteemiga vähemalt esial, et see on ka fakt. Ja noh, ja võibolla, et on siin, noh, ma enne vist tõin selle näite, et kuidas, mis selle lisaõppe pakkumise võimalusega on. Et ühelt poolt on siis see valitsuse pakutud, et mis suundub puhtalt meie haridussüsteemi lõimimisega ja meie pakutud on siis see, et veebipõhine õppe Ukraina haridussüsteemis, et ilmselgelt on siin selline noh, hea kompromissi võimalus, et lisaõpet tuleks pakkuda mõlemaks. Aitäh.